ngasi di mya Manipur top channel gi maikedi gi paurogi buwari masa makhangsin da document kanaraba wari masang tang mem da share to zage aduga mem si gori si tabra interesting oigani khanjai abai sigi phongo paksi singdagi lokhacharaga mem share to zabani sigi content sigi maming na mem Bhoot se amukta luishin birodana haiba si content si mem da share to zarake mem loi fuktamina si wairu bada aina angang oiringai napka jura natondagi nan therengegi warini sahi manga tara mamangi wari nate sahi nifuga manga yangkhairom gi warini Eikhoi gi Leikai maktadani hairiba thaudo asi numidang khuding Bhoot thoi haiduna mai panduna launaba matamni numidang yorakpada ibokna lai khusang bigi libi wari taruraga mapa sankhiduna kibagi thabaksi mathoi hapi lai khusang bina makhut adu sandrong sangladuna migi phaklang adu hogairaga imungda makhut masaduna koirai laiduna koiot otuna maraga angang masa pokpa kuidriba sahi yamdriba nauriba mayam adu phaklang ahobada singthoklaga yumgi darida phamlaga ihing thakpa nau lauba pambom sing adu achauba mayaduna singthatlaga setlaga sabada makhyatga ingang nganglamgadaba saktamadu mitta sangsang ui numidang yauragana heli lai khusang biki jabasi Eikhoi gi Leikai da thoi haiduna hainariba Bhoot adu masamakti udabai lai khusang biga chap manana kidaba ngamde aina angang oiringai da kirakpa asi migi saru sayanga yong haiba miman sa sigani Bhoot haiba dudi hana kizaduna leide doctor tamba Leikai yamba amana iskalama mana nainanaba purakpa adu aina yamna kizaki adu bahujikti iskalasi karino kiyu haiba yakhidre Leikai gi ahal amana yong ama yui madu nan tholaga haino amada kakhatuna laikre mana haino dagi kumtharaga numit khudingi angang singda tanai aisu yong na koitan tanarakpa sian bakayani yong uba suya yade adu bahujikti ai mahausa matau gumna yong ubada mihul senkhatpagi matau adu hakna leitre yong haibasi yamna mathong huktaba yamna nati sadaba sa makal amani aduna ai yong asi matam pumbada cheksinna loibudi loinajai yonggi maramda khangba horaklabadi yongbu kiba phai ai angang oiringaida thokiba Bhoot aduna angang nupi naha pakhang lesabi mau anaubi yamna pami hai Bhoot adu nupi su tare loli hai mangonda hek khatnaba hoba yanadaba magi nupi adu hekta sathoi hai sathoklaba matungda nupi tare sunaba nupi amamu thi haina su hainai ayuk nungthilda utrong ahobada natraga laiku lairaida loli hai magi nupi anganga pakna loinade hai migi mangpham su khotlaga sai hai aduna mana saba ngamdaba saruk aduna lambi de satpa mida illikak sohai numidang amadi nungthil talakta aidagi singna mapan thokte torel khongbal gi hambru marakta lolaga leisu hainai harauga lilabok apumbagadi mana yamna hauna sai hai mana sabagi lemba lilabok apumbadu Leikai gi maunaha amada pharaga mayada ilai haiduna maunaha adu laikatnaba ngamdana laikhidre hainai maunaha ama sikiba laikhi madu mana lilabok apumba inbibadagi kiba pakhatpa amadi hainingdana sasinkiba adugini haina kanama ngangnakhi nongmadi Manipur gi phawraba Aphaoba Maiba ahiba ama neklaga Bhoot adu pharaga loisinanaba Leikai warep taduna ngangnare Maiba bukuljau nektuna Bhoot adu pharaga loisinanaba ngangnare Maiba bukuljau gumba amagi maphamdadi magumba Bhootnaw ama phaduna loisinbadi samuna kakseng masa ama khongpakna net khairaga loisinba adugumbani haina hainare Maiba bukuljau nungdang Bhoot phanaba khongnangkhonggi mangpham taba lambi aduda tairel masa momati khoiruk thongmai maikhet lang ahing manasingba hairam lairam potlam sairam suna masada wagi lirung ten paiduna thau tauraga ngaiduna leire ngahak leiraga ingnaba ningtham thagi tanja saksa tokpa matung aduda
more kampor amanba ama ilaga Bhoot adu mangphamlomdagi srot srot tawduna lakle Maiba bukulja huisya tawduna leire Bhoot na khongnang manakta manatuna susut namlaga ngaihak leplamlaga adum satkre tanja aduda Maiba bukul jauna tunglomdagi huis launa sensilaga Bhoot ki makhwangda kolubada ai Bhoot ni haidai Aphing aphai oina Maibana nakandagi tairel masa singthoklaga phadrat mantra ama kamlaga Bhoot ki manamda kanbada Bhoot ado longkhrak longna leimaida taraga leire Furit khawdigi Maibana maikhena Bhoot ki masada illiba kambal aduda chuba horakpada law khongladuna ai phairen jaw singani amukta kanbiyo haidai namit adudagi Bhoot lairen jaw hairiba nupado amuk hana Leikai da ukhidre namit adudagi Leikai gi nupi angang mayamna amuk hana aki tujung haibadu leina khidre aki tujung phauna khidre samna hairabada luribadi Bhoot adu Maiba bukul jawna makhwang thudektuna halakhan khidraba matungdasu Bhoot thoi haiduna mai panduna lauriba nupa adude asumak Bhoot thoi Bhoot kibikho haina adum lauduna leirami Manipuri lolda Bhoot hairaga akhi akhang pokhanba lai phatta adusu khangnai aduga mi apangba adubusu Bhoot haina khangnai angakpani masi kamdauna khangna khibano wakhal tadi hainasu ai besina makhatana phongdok firei myamsi content se dugi mate akhona yamna munna loksinna tabiragadi sigi Bhoot ki wari ta sunatana haidi sigi main oina theme oina sigi magi point si mafam sana amadi piri myamna khangbi bi yaragadi kari point habdo pin out tobiraga sungsoi soidana comment box to comment amta thambiramo myamsu khangbo sungsoi soidana yobirangani yamna mak laibak phawrapa wari mani haidi koina Bhoot ki wari hairaga Bhoot ki wari sida magi main theme oina kari guma posak masa amadi yawri myam maji khangbiragadi sungsoi da comment box to comment amta thambiramo amasung myam asmaina nungti khudingi natragasu marak marakta amu asigumba adi wari matek paurogi oiba yabu wari masagumba direct nasadragasu marak marakta amu share tawjarake mayam su puning loksing oina bagi tamakta do smaina share tawusi mayangi mota kari lebi bigi habdu soi soiduna comment box to comment am thambiramo mayam sigum ai smaina wari matek kumba ai paurogi oiba wari masagumba si share tawusi mayangi mota kari lebi bigi haide main ointi sigi channel si e paugi oiba channel ama oibanina sigumba content singsi nong photok sum hapsarapada mayamda akaiba laibibra haibisigi matangna mayamda wang mangjari do mayam soi comment box ta comment amta thambiramo to ngasigi oinadi sigi matang asaida lusinjarage do mayam soi hoi nungdairamo anau e pauksung nungdairam phongbosi phongsingdagi khongot sarakanda mayamda share tokjarake yariba makai ngana thagasana bo hona jarake mayamda phungai minarase. Thank you.